Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá ain onorár muntún ekkán bicí zoruri hóbor loi házir óiyi, hás gorí óilde bicóittú bicí kúcir hóbor, onorá fúnile hoi faribá. Yar baade onorálla bicóittú bicí cúndor uggwá vidiyo loi házir óiyi. Onorár muntún duwá báiyoreyó házir goijjí. Becá bicí e vidiyo gán cúndor óibo, fottí zone e vidiyo gán share goijjó. Hás gorí óre Arkanor babote de ar Rohingyar babote zedún niki vidiyo ekká faitto mone hoó, hín zodi ki onoráttu faitto mone hoó de gile, bicí cúndor cúndor content loiyóre, bicí cúndor cúndor hotá loiyóre, banaiyóre cúndor gorí óre tulé de, e vidiyo hín zodi faitto mone hoó de gile, onorá hás gorí óre e vidiyo gán miss no gorí fottí zone cúruttún céc foijjonto saiba buli acá gorí. Hás gorí óilde zibá niki Háfez Muhammod Sadek bái asé, híbattún uggwá page asé, zibár nam niki Kawal Sadek buli hoiyóre. Híbar channel íbar mazé bicóittú bicí Arkanor babote vidiyo ókkol tulé tarana. Yar baade Rohingya refugee babote bicóittú bicí sinda sindar híba tarana ókkol tulé. Onoráttún zodi ki Sadek báiyor tarana hín zodi ki faitto mone hoó de gile, añí ziyán niki yiánttu nam dahái dir, nam yían óilde Kawal Sadek. Yián mazé zodi ki onorá search goró de gile YouTube mazé zaiyóre híbar bicí cúndor cúndor content loiyóre híbar bicí bála bála tarana ókkol faiba. Arkanor babote tarana ókkol gaiyé, ar kemfor Rohingyar babote tarana ókkol gaiyé. Onoráttún zodi ki tarana hín zodi faitto mone hoó de gile, oboicói añí description box or mazé link di diyum híbar YouTube channel or. Ar Facebook page no, YouTube channel or ki diyum de, link diyum de. Yar baade vidiyo íbar comment or mazé diyum, ar Kawal Sadek báiyor link gán ó di diyum añí. Zar niki first comment or mazé táibo vidiyo íbar mazé. Te comment yíanor mazé sailé oboicói onorá channel íbar link ókkol faiba. Ar description box or mazé yó link fai zaiba. Ar onoráttún zodi ki dukkún zodi saitto mone hoó de gile, hámaka Kawal Sadek hoiyóre nam maille motton, añí ziyán niki yiánttu nam daháir, nam yían maille motton, YouTube or mazé íbar channel faiba. Channel íbar mazé Arkanor babote, history babote cúndor gorí gusái háñsaiyóre tarana gaiyé de channel íbar lot faiba. Íbar mazé bicí bála bála Rohingyar babote íba tarana ókkol gaiyé. Ar tarana hín zodi ki onoráttu fúniyóre gom lage de gile, hámaka añár vidiyo íbar mazé wafes aiyóre comment or mazé zanaiba. Acá gorí onorá fottí zone e vidiyo íba saiyóre Kawal Sadek báiyor channel or mazé zaiyóre vidiyo gín saiyóre buli hoiyóre. Ar onoráttún zodi ki eilla tarana zodi faitto mone hoó de gile, Kawal Sadek báiyor channel íbaré subscribe gorí rakíyo. Hañsattún asé bell icon on gorí diyo. Oboicói híba vidiyo tulile onorár hañsé foóñsibo goi. Te Sadek bái, one kessú hoi do na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó onorá beggún? Allaye onorár rahmote, onorár duaye añáre aram raikké. Acá gorí onorá beggún, zeddúr Rohingya musolman bái boin asó, beggún aram asó buli. Te yiánttu uggwá channel kúlli de, zibá añár bái báiye hoiyé, Embui Kawal Sadek. Te hás gorí kúlli de beci deri nor. Onorár mehénnotor zoriya, añár mehénnotor zoriya, bout ene subscriber, like ókkol barer. Aró zodi onorá añáre sámne onorár muhábbot zodi nizai faro de gile onorálla hámica dua táibo. Cúndor cúndor zodi tarana ókkol faitto mone hoór, sher wagaira faitto mone hoór de gile añár channel or mazé zai gúri aiba goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Sadek báiyor hotá to onorá fúinno, fottí zone híbar channel gán beci hocto gorí óre híbar channel gán kúlli. Kúli baade íbaye onoráre ufohar hísabe óre honó thiañ foicá honó diya no foribó onoráttún. Híbaye nize baza gaiyé óre híbar YouTube channel or mazé sáre. YouTube channel or mazé sáre onorá to oboicói faiba. Onoráttún zodi faitto mone hoó de gile oboicói channel íbaré subscribe goríba. Channel híbar mazé onorá bála bála vidiyo ókkol faiba. Ar onoráttún zodi ze honó kiyottún zodi hí eilla vidiyo bani saiyóre zodi gom lage de gile, nizor ma babar babote, nizor báindor babote, bidec giyé yáte Arkanot táki giyé, sintar tarana ókkol gaitto mone hoó de gile, óde yar mazé uggwá lombor dekór, lombor íbar mazé onorá contact goille bála bála tarana ókkol híbaye gai dibo. Onorálla buli óre híbaye WhatsApp or mazé banai óre di dibo. Yáte onorá zodi ki ejazot dile híbar channel or mazé vidiyo íba tuli dibo. Onoráttún zodi ki ei hín zodi ki lage de gile, onoráttún zodi ki gom lage de gile vidiyo íba saiyóre, onorá hámaka e lombor íbar mazé contact gorí aiccó. Onorá zodi ki fottí zone zodi ki eilla nizor ma babar babote, nizor báindor babote, nizor attiyo sozonor babote zodi ki tarana gaa foré de gile lombor íbar mazé contact goijjó. Ar onoráttún honó beci thiañ charge no goríbo. Onoráttún olfo thiañ loiyóre onorá san asé ek dinor mazé hái furai felo de, hédun thiañ loiyóre híbaye gai dibo. Kiyólla buli hoó de gile Rohingya beggín bái bái, yar baade beggínottún honó income honó hédun nái. Añára refugee camp or mazé ze zeddúr fari héddur zuraiyóre hái fari. Yíanolla onoráttún beci thiañ honó charge no goríbo híbaye. Añí bála manúic manúic dekí de yíanolla buli óre añár page or mazé de YouTube channel duwar mazé hás gorí óre MR Hussain Artist zibá niki asé, Ibár mazé de areggúa Rohingya News RBC, ibár mazé video ibá saridde onorálla buli hoór. Kiyólla buli hoódde gile bái ibáre bicí bála laiggé añáttun, báiyor video gín ó saiyí añí. Toi ibár tarana fúniyoré bicí gom laiggé, yar baade sintar babote hodún tarana gaiyé. Híyanolla. Ar zedún niki añára Rohingya bái bondú ókkol asó, ar bidecór mazé asó, zedún maincé sar, e video ibá onorá fottí zone share goijjó, báiyor ekkere help gorí zaiyó. Acá gorí onorá fottí zone e video gán ki niyote banaiyé de na, onorá zani faijjó. Ar onorá hámaka video ibáre share goríyoré, bái bái channel gorí, ar mottó ekkán hotá hoó zar. Rohingya Kabal Sadek, ei channel ibár mazé onorá zaiyoré search gorí saiyó, bála bála tarana ókkol faiba. Acá gorí onorá fottí zone support gorí zaiba buli Kabal Sadek báiyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum.